Cześć, zapraszam do kolejnego poradnika z gry Total War Warhammer 3. Tym razem porozmawiamy trochę o Imperium, o Karlu Francie, jak dobrze pamiętam, tak się nazywa. I zaczniemy od podstaw. Jeśli chodzi o podstawę Imperium, jest coś takiego jak autorytet Imperium, to zdobywasz za wydarzenia, za walkę i tracisz na przykład za konfederację, tutaj jak masz rozpisane wszystko, wypowiedzenie wojny elektorom. O co chodzi z elektorami? Masz coś takiego jak tutaj chrabowi elektorzy. Musisz każdego gościa obstawić po prostu na danym regionie. Więc wtedy mamy jakieś dodatkowe buffy. Tutaj przykładowo mamy doświadczenie jednostek artylerii dla tego lorda, plus odporność na ostrzał. Tutaj mamy coś też innego i to po prostu musisz o tym pamiętać, że to jest ważne i o to dbać. Jeśli chodzi na przykład o rozbudowę, o jednostki, Imperium nie ma jakichś takich ultra turbo najlepszych jednostek, które są na przykład niezwyciężone. Oni bardziej bazują trochę na ilości. Jeśli chodzi o piechotę, no to mają bardzo średnią tą piechotę. No jedynie Gwardia Elektorska to jest coś w miarę porządnego, jeśli chodzi o pancerz, obrażenia. Jeśli chodzi też o ilościowo, no to jest dosyć sporo tych jednostek w oddziałach. Na przykład myśliwi to są dosyć dobrzy łucznicy, czyli bardziej z tego budynku mamy te dwie jednostki. Dodatkowo oni bardzo dużo bazują na artylerii i troszkę konnicy. Mają na przykład rycerze półgryfa, z halabardami są dosyć dobrzy lub rycerze półgryfa. Bardzo dużo pancerza, siła broni. Szarży nie mają aż tak specjalnie za dużo jak na konnicę, ale są bardzo wytrzymali. Jeśli chodzi o artylerię, to na przykład mają wyrzutnie piekielnych fajerwerków, jest bardzo mocna, bardzo duży zasięg, bo aż 480, plus jeszcze jakieś buffy, to faktycznie można dużo wyciągnąć, plus piekielniki, bardzo duży siła pocisku, ale mniejszy zasięg. Dodatkowo, jeśli chodzi o budowanie armii, no to robimy tak naprawdę trochę taki miszmasz. Dajemy trochę piechoty, żeby broniło w razie co artylerii, trochę konnicy do rozbijania jakiejś tam piechoty, ewentualnie artylerii, łuczników przeciwnika. Budujemy na pewno zbrojownię, żeby mieć globalny werbunek i lokalny dosyć spory, tym bardziej na samym początku dużo nam to da. Mamy tutaj unikatowe budynki, na przykład tu jest coś takiego jak świetlista Arka Hysz. 2000 uderzenia jest bardzo, ale to bardzo dużo. Znakomicie sprawdza się na przykład na bohaterów, tym bardziej na wampiry. Jak tam rozsypiemy bohatera, to wampiry szybko się potem rozsypują. Więc ten budynek warto zbudować. Czemu ja go nie zbudowałem, nie wiem. Ja miałem straszny chaos w tej kampanii, jeśli chodzi o podbijanie tego wszystkiego. Dużo wojen zacząłem naraz, tak naprawdę tutaj, jeśli chodzi o początek, ruszyłem w tą stronę, dookoła Bretonii. Pokonałem tam chyba wampiry, jak dobrze pamiętam. Potem miałem konfederację z gościem od Słoneczka z Imperium. No a potem zacząłem walkę z ogrami plus Sylwanią, więc było dosyć grubo. I jeszcze do tego dojechała Norska, więc jak zacząłem atakować Sylwanię tutaj, no to wtedy już Norska mi tutaj wjeżdżała na chatę od góry, nie? Wracając jeszcze na szybko do miasta, do budynków, no tutaj jakichś wyborów wielkich nie mamy, bo wszystkie jednostki tak naprawdę opierają się na 3 bazach. Ewentualnie jeśli chodzi o świetlistą arkę, to mamy 4 budynki do jednostek, a reszta tak naprawdę to jest w większości do rozbudowy, rozwoju, kontroli i na przykład jeszcze rogatki są dosyć ciekawe, bo przychody ze wszystkich budynków bardzo dużo nam to daje, więc to na pewno buduj. Plus dodatkowo jeszcze rozwój. Tylko wiadomo, to się zaczyna na 3. i 4. tierze jest, więc no to dopiero w troszkę późniejszym etapie gry. Jeśli chodzi o armię, no armię po prostu mieszamy. Są jeszcze, jeśli chodzi o armię, czołgi parowe. Ta jednostka jest taka 50-50. Ja nie wiem, czy ona kiedyś nerfa nie dostała, bo wydaje mi się, że była trochę mocniejsza. Jeśli chodzi o sam podbój i moje armie, to już Ci pokażę, co tutaj zrobiłem, jakie tutaj armie podbijały sobie wszystko. Jak widzisz, to jest taki straszny miszmasz, nie ma tu nic jakoś super ultra ciekawego. To jest nawet armia, widzę, sama strzelców prawie zrobionych, ale też bez problemu sobie radzi. No i te armie po prostu co chwilę gdzieś tam widziałem, uzupełniałem, z tego co pamiętam. Tu jest jakaś trochę mocniejsza armia. Ale oni sobie po prostu idą bardziej w ilość, więc armii jest dosyć sporo zrobionych. No armii mamy zrobionych 11, teraz 167 podbitych w 180 turze, więc dosyć fajnie to poszło. A jeśli chodzi o warunki kampanii, ja w większości przechodzę tak, żeby spełnić te warunki kampanii, ewentualnie trochę się jeszcze pobawię, ale jeśli chodzi już o podbijanie reszty, już nie czuję jakiegoś wyzwania, no to automatycznie kończę tą kampanię. Co najważniejsze, jeśli chodzi o Imperium. Budujesz dużo armii, mieszasz te armie, na pewno rób artylerię w armii i w jakiejś konnice, jak w każdej tak naprawdę frakcji, jeśli jest taka możliwość. Jeśli chodzi o elektorów, musisz o tym pamiętać. Bardzo szybko podpisuje się w Imperium Konfederację, ale tutaj ci spadnie wtedy autorytet, więc musisz o tym pamiętać. Jeśli będziesz miał na samym końcu, to masz automatycznie wojnę domową, więc
musisz patrzeć na to, na bieżąco tego gdzieś pilnować. Walka z wampirami jest dosyć ciężka na początku, no bo wampiry robią bardzo dużo armii bardzo szybko. To tak jak wcześniej w poprzednim poradniku mówiłem trochę o wampirach i pokazywałem, jak się gra wampirami, no to oni mogą zrekrutować jedną armię w turze na przykład całą, nie? Teraz porozmawiamy chwilę o Imperium, jeśli chodzi o technologię. No technologię mają bardzo oni prostą. Dolna technologia jest wszystko do rozwoju, przeważnie do handlu, do takich rzeczy przychodów. Potem mamy do utrzymania, a jeśli chodzi o górną granicę, no to w większości to są, no tutaj masz rozdzielone na piechotę, jazda, machiny i możesz sobie po prostu zwiększać siłę pocisków, zasięgu, pancerza. Więc no tutaj nie będziemy tego wszystkiego omawiać, bo po prostu każdy potrafi czytać, więc wydaje mi się, że to zbędne. Ja na przykład w większości zawsze rozwijam troszkę samej piechoty, bo jej na początku się robi jak najwięcej. Ja zawsze gram agresywnie, więc tych armii jest sporo. No a potem idę automatycznie w rozwój, no bo jak szybko rozwiniesz sobie do lepszych budynków, no to zrobisz też lepszą armię, więc będziesz mieć mniej armii, ale lepszych na przykład, więc to też jest dosyć dobra technika walki. Jeśli chodzi o bohatera i jego gdzieś tam umiejętności, no tutaj na Karlu szału nie ma, jest dosyć taki podstawowy, więc tak naprawdę idziesz w, nie wiem, koszt werbunku, bo dużo armii co chwilę traciłem, więc tutaj nie będę tego omawiał, bo tutaj wydaje mi się, że każdy będzie wiedział, co ma zrobić, bo każdy gra też inaczej, więc to jest zbędny po prostu czas do tego poradnika, a też twój czas szanuję, więc wydaje mi się, że to będzie wszystko, jeśli chodzi o Imperium. Dziękuję za oglądanie poprzednich filmików, dziękuję za każdego lajka, bardzo mnie to motywuje do robienia kolejnych poradników. Jeśli poradnik Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw też komentarz, opisz swoją na przykład zabawę z Imperium i zapraszam do następnych filmików. Siema!